Tini phai sok phaijak chini bwskango o victory rally o kwplai ni panda o chini zonal ni chairman, block ni president, Tipra Motha ni TWF ni president, tei bo chini YTF ni president, tongo chini block secretary, ILSC chairman, tei bo chini kwbangma leader rok tongo o jaga o. Kami amchaini joto phainai noita bisini joto warriors rokno kha kaham tei khulumma yapharo. Chwng tini kwplai wngmani rally. O rally palaimani bisingtwi chwng bwskango chini amchaini, chini Tiprasani hamkraini samung tangmani bagwibo chwng somai tangma thanglainai. Tani khe chwng saimano je aswk kwdwkma bosor romwi je chini manthai maya wngwi tongmani. Tini chwng twlwk twlwk bubagrani netrite chini manthairokno salaiwi chwng tabok chini position strong khairwk khairwk khai phaikha. Tini thangnai ADC o chwng jotono saimano 28 ni bisingo 24 ta chwng kwplai wngwi phunuk rokha je Tiprasa rok chini manthai sanani bagwi chwng tabok thansa no teibo kwrak khainani bagwi ready tongo. Omo phunukmani si. Chwng tabok village committee election 10 bosor romwi chini kami amchaini sorkar chwngno chong rwnani bagwi odhikar roliya tabokni rajyo sorkar. Chwng kami amchaini sorkar swnam mayani bagwi kami amchaio twi kwrwi lama kwrwi nini kwbangma sak ham bebosta hamya omo hairokno chwng facility maya wngwi tongkha, deprive wngwi tongkha. Tini bubagra bono Supreme Court o case khaiwi tini June masini bisingo election ma khainai hwnwi Supreme Court bai rajyo sorkar, rajyoni Election Commission order rojakkha, nirdesh rojakkha, tabok election ma khainai. Tini o election no chwng jesa khe phano kwplai ma wngnai tei kwplai bo wngnai. Chini amchaio 18 ta ADC village tongmani, chwng 18 ta o 18 ta ni kwplai wngnai. Tabokni ADC general election ni result o chwng nukha, poriskar wngkha. Kuno jaga o phano kaisa phano BJP rok member pass wng glak. Tabokni result o chwng nukha. Tini chwng 1 mas, tini 2 din, 1 din kakha. Tabok ADC general election paimani. Chwng kami amchaio teibo tabok phano BJP, CPM, Congress hwnwi tongnairokno chwng ma salainai. Chini nahormung, chini bubagrani nahormung, chini bubagrani sanmung, chini odhikar maya sak jora chwng lenglawi tong glak. Omo kaisa ya step kaisa kamani si, yakhli kaisa kamani si, tini o ADC o chwng kwplai wngmani. Chwng joto din porjonto saka o sogwi chini Tiprasa rokni joto manthaino rw maya sak jora chwng tabok siring siring tongya. Omo si chini bubagrani nahormung. Tani khe omo chini sanmung. Tipra Motha Party ni sanmung ya. Tiprasa rok jog jog tabok thangwi tongmani hai phainai salo jog jog thangwi thangnani hinkhe chini odhikar manai. Ar o odhikar nanani hinkhe rajyo o chwng chini bubagrano Chief Minister ma songnai. Chief Minister ni kursi o chwng bono rohormaya hinkhe tabokni hai chwngno chini odhikar roya, chwngno deprive khaiwi tongnai. Je Chief Minister wngkha Tripura ni jotoni sei powerful byakti. O powerful asongno chwng joto din porjonto chini bubagrano rohormaya sak, chini kami amchaini, chini Tiprasani, chini elakani hamkhrai chwng khai manglak. Ar omo impossible ya. Baksa borok sanai osombob. Hakhe Tipra Motha jeswk saphano borok oro Chief Minister wngmaya hwnwi baksa sanai, kintu osombob ya. Thangnai ADC election o bo chwngno sakha je 28 o 28 borok nanai pho, 28 o 30 nanai pho hwnwi sakha. Kintu chwng phunugwi rokha, chini thansani mari, chini thansani samung bai chwng kwplai wngwi phunukha. 2028 o chwng kwplai wngwi phunuknani nangnai. Ar omo sombob, jodi chwng Tipra Motha Party, chini warriors rok kwbwi bai, kha kwrak bai samung tangkha hinkhe chwng omo possible wngo. Tini America hai America hai desh o songkha lagu, borokni desh o bo Barack Obama hwnwi president nai mano. Borokni o president je manai kosom, kosom jat ni borokni community aro jaga America o population belai kom. Hai phano borok thansa tongmani bagwi, ek wngmani bagwi, commitment tongmani bagwi, jekhano chwng khaimao hwnwi uansukmani bagwi aro borok songkha logu porjonto rashtrapati chawi mankha. Tini chwngbo chawi manai. Jodi chwng, nwng, ang jotono commitment rwwi chini hao chwng si mangnai hwnwi somai tangwi yapri sewi kha baksa khlaiwi yak bai yak ronglaiwi bwskang agok kha hinkhe chwng Maharaj no Chief Minister aro jaga sogrwi mano. Ani bangwi tini chwng tongthoi lainai, tini chwng mwsa lainai. Chwng hai phano chini samung tangthaino chwng pokya khlaiwi, chwng bwskangni nahormungno yapri sewi, kami amchaio bo chwng kaham khe samung khailainani bagwi, jara busiya tongnairokno bo chwng salainani bagwi jotono ready mangnai. Tini chwng o victory rally o omono somai tanglainai. Joto din porjonto 2028 o chwng chini Maharaj no o kursi o roi maya sak, chini odhikar maya sak, chwng bathak lai glak. Chwng samung ma tangnai. Aswkno chwng jotono hambai, khulumkha, chini bubagra ayuk lokthung.